Well, luirlam faoi sin mar stogan nach rú mór an daoine agsúil leis a méid bhí le rá ag Michael Healy-Rae agus is tóigh gur híl go leor daoine go mbeadh sesin beidir ag seasamh leis an rialtas in san bhóta sin ar a curú an rún seo os cór na dála. Luirlam faoi sin agus go dé hitseach. Cuir sé ún glíine gur éirigh sé as. Bhí me cheanna cara ar radio Kerry Jerry O'Sullivan bhí sé túir go raibh an buil sin ann agus chuna cearta thuairt dó an ó dhearnach a bhí géarchéim sa chóras rih na nolig agus an ainas faoi seasamh an rialtas if ábhar nó I gcuine an comhaontú idirnáisiúil sa trádála Mercosur go raibh buil ann go hiúlaigh Michael Healy-Rae amach ach ag dearad boghaíl únta sé. Ní raibh sé ar a chompóid le ling na agoide agus an tseachtain tabasteach an tseachtain se caite. Bhí sé ar na sráideanna leis na hagadóirí ar puinte bháin ach an cuma ar go raibh sé ag clí leis an rialtas sa céad ráitas eile rud a cuireadh in le raibh sé déanamh taigad áhéamh in Aire. Agus dá bhar son iné hiúil sé, hés sé bhí déag. An codarsnocht a dhéanamh idir é héin agus a aithir cheas le rialtais bertí a thurn go háirithe nócha seacht go dtí 2002 ach bhí sé ar an imil 2002 go dtí 2007 an tarna córialtas sa bertí a thurn. Bhí sé seasamhach agus ní a bheith an bagartí ná éon bladar ná móster ar siúlaige. So tá an codarsnocht sin an dhéanamh freisin. Tá má ardúlach go bhfuil tromlach anna chéal ag an rialtas. Agus fásta má arcan túair Michael Healy-Rae is polaitíochta an chlúteach Aire Stáit a bhí an agus tá takeíocht an láidir aige ins na cantar túthe ach go háirithe. Nis bhótáil a dhearthar Danny Healy-Rae in an rialtas Chuaigh. Mar sin ar fad san áibh cían tionachar a bheits ag imeacht na deartharacha ar an rialtas do bharr. Well, beg le fescin tá sé Jackar caithfear ará gur buile tabasteach buile trom chúiseach beidir nach tabasteach, beidir bhfuil sin á féisce trom chúiseach go leor an rialtas seo. Seo an céad éasc, an céad scoilt sa chórialtas seo fianna fáil finna gael agus den abspleig régiúnda suas le 8-9 dóibh siúd bert as an 8-9 sin imethe inis beidir bert eile a bhí imimeach go leor ar éon chuí mar sin beg le fescint an álaigh go bhfuil míad ag fécint ar meth éigent a bheith tús le meth ar an ggórialtas ag teacht ar an ggórialtas seo. nó an álaigh go bhéadh siad leanúinte raig. Feic níl sé gceist go méach oltáchain a going go dtí déanach fithe is fithe naí. Agus ag go buinte seo tá sé Jackar éon ní eile a eiscint. Ach sin ráite tar líon rudaí sa polaitíocht. Go háirithe ó thaobh má há clis ach na miúil ar an skyline na scamil amach roin, well déach ahrú suntasach agus tapig go leor teach le rudaí.